Малалла эпир сире Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗпе Иван Долгушинпа паллашма сӗнетпӗр. Паллашӑр, Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ Иван Долгушин. Чӑваш Ене вӑл 44 ҫул каялла Свердловск тӑрӑхӗнчен лекнӗ. Чылай ҫул Шупашкарти трактор заводӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗрремӗш трактор конвейер ҫинчен аннине вара нихӑҫан та манмӑп тет. Это такое было, ну, как... Ку пулӑма пӗрремӗш ача ҫуралнипе танлаштарма пулать. Карапа шыва яриччен чӑнах малтанах шампански кӗленчене ҫӗмӗреҫҫӗ. Эпир те ҫаплах турӑмӑр. Кустӑрмасем айне харӑсах икӗ кӗленче хутӑмӑр. Кайран кашниех ун ванчӑкне хӑйпе пӗрле илчӗ. Кӑсӑклӑ самантсем Иван Долгушин пурнӑҫӗнче чылай пулнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе Шупашкарти чи паллӑ проспект трактор тӑвакансен ятне илнӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ 33-мӗш гражданинӗ Иван Долгушин пытармасть. Сумлӑ ята тивӗҫнӗ ҫынсем пирӗн республикӑра сахал мар. Чи кирли вара хисеплӗ ята тивӗҫни мар. Республика ҫӗршыв аталанӑвӗшӗн пӗтӗм чунтан тӑрӑшни тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.